pH merač zemljišta s ubodnom sondom dolazi u kutiji sa uputstvom na srpskom i engleskom jeziku. Dobije se sonda merača, glava merača, kao i šrafciger za kalibraciju. Pre upotrebe moramo pažljivo otpakovati sondu, najlon sa sonde skinuti, kao i najlon sa glave merača. Čep merača skida se sa sonde blagim odvrtanjem i laganim izvlačenjem sonde iz čepa. Pre upotrebe potrebno je izvaditi osigurač sa baterija, i merač je spreman za upotrebu. Sonda se postavlja na glavu i možemo pristupiti kalibraciji.